No tšau! Oleme tagasi selle aasta eelviimasel Drift Mastersi etapilt, mis leidis aset Saksamaal. Kevin, iga episoodi alguses on, et boks püsti, asjad välja. Mis need asjad on ja mis see protsess enam-vähem siis nagu endast hõlmab, et kõik püsti saada ilusti? Punkt number 1. Tuffid ehk siis põrand. Põrand paika, põrandi järgi läheb buss paika. Praegu siin me kõrvale paneme motulitelgi ka, siis meil on seal endal väikene päiksevarjunurk, et siis ühe telgi all käib töö. Teise all on väike istumisala, saab süüa juua ja vahele keskele teeme väikse merchi väljapaneku ka. Et muidu on meil merch olnud täitsa eraldi telgi ja boksina, siis nüüd natukene koondame seda asja siia kokku. Põrand pandud, üks telg pandud, siis paneme täispuhutava telgi, tuffi telgi siis on, tuffi põrand sai, tuffi telg ka. Siis paneme auto sinna alla, siis võtame kõik rattad välja, kütused välja, paneme tööriistad valmis, mõõdame auto sillad üle, paneme mordid ja vedrusse paika. Ühesõnaga sükene toimetamisi täis on see esimene setup päev, aga siin on päris mõnus tegelikult. 34 kraadi lagi pähe ja varsti lähme ujuma. Sellepärast oli oluline saada kiirelt telgid püsti, et siis saab nüüd on vähemalt korraks varjus, saab ventika juures käia vahepeal jahtumas. Aga õnneks ma olen kõvasti siin sauna pand viimasel ajal, ma teadsin, et siin tuleb soe. Et ei ole hullu midagi, väga mõnus. Tore, kui on soe vähemalt, mitte mingi inetu paha ilm. Just, naudime. Täpselt nii. Ja kui see asi tehtud, ega meil kolmapäeval suurt rohkem plaanis polnudki. Tegime õhtusöögi, käisime ujumas, nautisime head ilma, puhkasime ennast välja ja neljapäeva hommikul võistlejate koosolek. Tere hommikust! Kus käisid? Koosolekul. Kõik tavapärane. No jah, oli mida arutada peale Riiat meestel. No tõesti, oli tõesti mida arutada meestel, aga need asjad las jäävad sinna. Meil edasi oli aeg esimeseks trenniks. Nii, ja mis see grupp tähendab siis? Tähendab, et meil on 3 gruppi tehtud. Kuna väljas on ekstreemsed olud ja kuumalaine, siis ikkagi natukene mõeldakse selle peale, et ei ole vaja istuda autos mingisugune tund aega ja oodata seda korda, kus saad 2 ringi teha. Vaid äkki see natukene soodustab seda, et ei pea nii kaua autos olema, need trennigrupid on väiksemad autode poolest ja ka aja poolest, et see mingi 40-50 mintsa, sellega võiks jõud teha 2 paari rehve ideaalis. Oluliselt parem on 50 minutit seal autos olla kui 2 tundi ja seda 3 korda päevas. No igatahes eriti veel täna, kui väljas lubab sükest 34 kraadi ja päike. Nädalavahetuse esimene trennisessioon. Tundub soe, tundub vahva, anname minna. First training session done. How do you feel, Kevin? Good. How's the car? Good. What changes you have to make to be better on track? I'm already good. Yes? Yes. Did you enjoy the last run, Good. tandem run? Good. Yes? Jaa, tegelikult oli normaalne jah, esimene chase ka Veetšeku taga. Okei oli. Saaks paremini, aga saab ka liidi paremini. Kas versus ülemine aasta rada tundub sama? Rada tundub sama, autod on jõhkralt palju kiiremad ja agressiivsemad kui 2 aastat tagasi. Seda on nagu näha ja tunda. Ja enda auto? Samamoodi. Samamoodi. Nii et on parem? On.
siin on midagi uut. Midagi uut. Kuna seekord on meil night race, ehk siis öösõit, siis loomulikult peavad ka autod tuled ees olema. Et tegelikult rada on ju valgustatud, aga lihtsalt publikule ja kaamerale on väga ilusi vaadata, kui tuleb põlevad ees. Ja need ees ei ole ainukesed uuendused? Ei, kohustuslik on ka põhjavalgus, ehk siis meil on rogetav, ilus kõik võimalikud värvid, mis maailmas olemas on, jooksevad mööda põhjajalust ringi, et need sai ka ilusti tööle. Nice. Ja täpselt nii, nagu Raido juba ütles, siis sõitmine käis ka õhtuti. Näiteks sellel samal päeval oli meil 3 trennisessiooni, millest 2 olid valges ja 1 oli siis õhtupimeduses, et siis imiteerida päris võistlust, mitte treeningut, ehk siis tegelikult kvalifikatsioonid toimusid ju pimedas, teine ring veel eriti ja tandemid samamoodi, alates top 16 oli ikkagi juba pime. Kell sai 10 ja meie saame veel 30 minutit siin laserite valguses sõita. Tundub üsna pime, vahetasime visiiri ka ära, panin läbipaistvusele peeglika tumedaga, enam väga ei saa midagi teha. Me naudime, ma arvan, et tuleb 2 ringi lead ja chase'is, aga proovime teha 2 paari, ehk siis 2 leadi, 2 chase'i, vaatame kuidas jõuab. Tere hommikust. Kvalifikatsioonipäev, alustame 50-minutilise trennisessiooniga, silmad veel natukene unised, sükses kuumas on päris omamoodi need head kvaliteetsed unetunnid täis saada. Õnneks Ragnar pani meile bussi, paigaldas koos Morteniga kliima ära, et nüüd on nagu vähe mõnusam siin koha peal ka. Aga 50 mintsa tõenäoliselt jõuame 2 paari rehve teha, sellest on küll, ei hakka 3. punnitamast, meil on 1 sessioon veel ja siis juba kvalifikatsioonid. Hea on sõita, küll hea. Ärme rohkem lähe praegu, väga mõnus on kõik. Täpselt nii soe on siis, kui lihtsalt oled ja teed mitte midagi auto kõrvale, et jahutada Kevinit. Viimane trenn enne kvali. Vaatame, praegu tunne on mega peale esimest trenni. Täna on kuidagi veel parem päev kui eelne. Nii et jätkame samamoodi. Teine trenn tehtud. Tundsin viimases sõidus vibratsiooni keres, just gaasiga kaasa, nii-öelda rattakiirusega kaasnev. Tulime boksi, inspekteerisime, menetlesime, välja menetlesime selle, et kardaani muhv oli vigane, lõhkunud ära ka poldi ja õnneks 2 tükki veel hoidsid, et ma lasin kohe maha sealt ja vahetasime muhvi ära, vibra kadus. Nüüd väike pidurihooldus ka siia sekka, kuna seda rehvivorsti lendab nii palju, siis tõmbas rehvivorsti klotsi ja ketta vahele. Teoksil hetkel on pidurite puhastus. Kuna raja peale jääb autodest seda rehvi kulu nii palju, siis paraku mingi osa jõuab ka sellest piduriteni. Näiteks siin on hästi lahe siukene soonekene, kus on hästi tore sellel kummitükil maanduda ja siis ta tuleb siia ketta ja klotsi vahele ja piduri efektiivsus on olemata ja teisalt piduri jääb ka natuke peale. Ühesõnaga ketast puhtaks, klotsi puhtaks, pinnad puhtaks, kokku tagasi ja valmis valiks.
finals bout. He has been the fastest man around this track so far this weekend. What can he do right now in qualifying where it all counts? He was on the podium at round 2. What can he do here as he flamer ups from the back end of that BMW? And he looks like a little shallow there on that second outside zone, but we'll see from another camera angle on the replay as he now gets himself into outside zone 4. Very calculated so far from the Estonian driver as Preservers are back in towards the wall, flicks down for 5 and again comes up a little shallow, maybe a little bit reserved here for Kevin Preserver as he goes for that final zone and across the line. Lauri ta saab, 5 oli liiga kesekasti, 22. positsioon. Kvalid, hakkame esimesest pihta. Esimene sõit, väga soliidne sõit tegelikult, gramm liiga turvaline ilmselt, et meil oli ikkagi päris mitmes oodsetis oli veel ruumi laiemaks minna. Ja üleüldse siukene kuidagi natukene turvaline sõit, sellega poolest 86,5 punkti, millega olime teiseks sõiduks tandemites sees, küll mitte mingil heal positsioonil, vaid seal üsna viimaste seas on. Nii et teadsime, et kindlasti tuleks seda lisa juurde leida ja tegelikult oli ka väga lihtne seda lisa juurde leida, sest me teadsime, mis esimeses sõidus oli valesti, mida paremini teha. Suutsime seda asja parandada, kokkuvõttes kvali 92,5 punkti ja olime mängus sees. Laupäev ehk siis põhivõistluspäev ehk tandemipäev. Hommik, nagu ikka, tandemipäevad meil hakkavad võistlejate koosolekuga, millele järgnes siis hommikune warm-up ehk siis 1,5 tundi, 32 meest, sõidame trenni ja sõidame käe soojaks ja seejärel juba valmistume võistlussõitudeks. Tara on libe või midagi või? Ees on ka libe, mina ei tea, mis toimub. No nii! Esimene trenniring tehtud, Chase oli okei, liidis oli võib-olla natukene liiga julge. Rajavalud olid vähe libedamad kui eile õhtul ja üllataval kombel mõtlesin tempo oli ennast suht sarnane täna, aga pilves. Temperatuur oli täpselt 10 kraadi madalam kui eelnevad päevad, mis ei olnud nüüd külm, sest et tegelikult õues oli ikkagi 26 kraadi. Küll aga oli päike pilve taga ja ma arvan, et seega tegi selle asja meil libedamaks. Me läksime loomulikult peale üsna samas etapiga, et meil liiga palju saalt enam vaja muuta polnud, auto oli kiire, tunne oli hea. Tegime esimesed ringid ära, sain aru, et ikkagi oleks vaja muuta, sellepärast et olud olid meil täna hoopis teised ja tegin mõningad muudatused amortidega, grammiga refirõhuga ja olime tagasi seal, kus olema pidime. Vastaseks Conor Falvey, noor iirlane, 17-aastane. Valisin esimeseks chase'ida, mitte liidida, kuna meil sellest aastat on see võimalus kõrgemale kvalifitseerujale, siis valisin chase'ida. Through the gears as Falvey leads them out for a spot in the top 16 away for one of them. They fire down and Falvey says this year I need a podium, but Passeur's already been on it. And look at the lead line from Falvey already. It opens the door as Kevin Passeur sticks that car where it needs to be, now starts to find the side, fighting, taking chunks out the sides of the S15 as Falvey looks for the transition. Passeur's with him, there's no shaking him as Kevin Passeur goes for it once again. Falvey on that wide line, push it to the wall, but he hits the line. Oh man. Paavil on mingi tehniline vaatamata, aga Paavil oli korralik eessõit. Autos on 4 lõpus jäi veits tälavaks, aga vaja on sõitma ees ilusti. Alguses jäi teil väike vahe sisse. Ülejäänud sõit oli vist okei. Veilgrant oli maas, vasakpoolne veilgrant oli maas täiesti. Sõitsid sisse viimasest selle? Ma ei tea, ei sõitnud sisse, mul oli piduripedaal ka põhjas vaata. Tegelikult Chase oli väga hea, väga ilus, tema poolt ka väga viisakas liid, kuni siis viimase kurvini, kus see finišijoonel
ees olev auto, kuna ma olin täpselt seal külje peal taskus sees, ees olev auto lasi nurka maha ja seetõttu siis tagarattad meil põrkasid kokku. Ei olnud üldse suur tuts, ma ei arvanud, et sellest nagu midagi juhtub. Aga ka koosolekul öeldi selle kohta, et seal tuleb sõita see asi ilusti lõpuni välja. Kui sa hakkad seal nurka maha võtma või midagi tegema, siis tagasõitjal ei ole ruumi kuhugi minna. Et joon on ära, tagasõitja tuleb ära, sina hoiad oma joont ees ka just selle jaoks, et juhtuks täpselt sellist olukorda nagu oli. Ja selles olukorras siis, kuna valvil läks velk katki ja rehvis õhku polnud, siis kuna tema oli siis selle olukorra põhjustaja, siis teist sõitu ei toimunudki, eessõitu ma teha ei saanud ja edasi top 16. No nii, pandi kõik ühe pika laua taha istuma. Väikene autograph session, siis inimesed saavad tulla, jagame natuke autogramme, joome külma Vitamin Welli ja siis juba sõitjate tutvustus top 16. No nii, top 16 paraad. Vaatame ringi ja näeme lippe. Lipukogumik seal, ehk siis lippe on. Annab jõuda juurde. To lead out, Kevin Basur for a spot in the straight 8 or top 8 away to stay fire down. Look at the speed from Heidrich as he fires that car in. Well, it's a mistake, and it's a mistake from Kevin Basur. Oh, and he's hit the wall. Yeah, hit the wall and DB'd. And Kevin Basur going to finish up the run. I don't think we called it on the camera angle. It looked like a wild initiation down into one. Tal läks pool telg või midagi vist. Ta pani seina, ma arvan, tal tuli rep maha. Max, you know you've got to throw. Yeah, look at this. Kevin Basur lifts the arm of Max Heidrich, a man that just wanted to qualify here at this event in front of his home fans, in front of his fans. Maxiga normaalselt sõitu teha, sest et sakslasi meil siin ju Mastersil ei ole ja tema on nii-öelda wildcardina siin, kes tegelikult oli kunagi kogu hooaja sõitja. Aga kahju jaa, aga noh, eks teavad, et tuleb pushida, kui sõita, aga kuigi mulle tundus libedam ka, et jah. Kaks paari või? Nii, ja sealt edasi oli meil top 8 ja top 8 oli meil vastas meie vana sõber Poolast, Pavel Korpulinski. Mis ma räägin siia Chase'i nüüd? So aggressive, bumpers flying, so much action. Jah, läksime pushima, läksime suruma. Top 8 on juba selline koht, kus pead suruma, eriti kui sul on vastas selline mees nagu Korpulinski, kes on väga hea sõitja, siis läksingi suruma ja tundub, et surusin lihtsalt liiga palju. Ehk siis jah, poole vahetusel olin liiga lähedal temale, oleks pidanud grammi rohkem ruumi jätma, seal oli sentimeetrite mäng, kui see asi oleks nagu ilusti välja tulnud. Oleks lihtsalt ta tagastange ära võtnud, nii nagu mul alguses plaanis oli ja ilusti taivinud külje alla, aga oli natukene palju ja see tõmbad siis küljest ära ka minu esistange, mis jäi mul esiratta alla. Et tegelikult sellest asjast polekski mitte midagi hullu olnud, aga see stange tükk ja mulle täpselt ratta alla ja siis olid nagu kelgu peal asfaldil. Et mina enam ei pööranud, lasid korraks maha, põmm, siis ta tuli sealt alt ära ja saime edasi sõita, aga midagi ilusat seal ei olnud ja Pavel liiga palju tegema ei pidanud seal enda chase'is selle jaoks, et siis
see asi võita, meie sõit ja edasi minna siis top 4, et seekord niimoodi. Ega jah, ega mul endal siia rohkem väga midagi juurde kirjutada ei olegi täna, et sükene võistlus, iseenesest Veropolis väga lahe, mulle see koht meeldib. Seekord niimoodi, kui oleme juba top 8, siis minu jaoks tegelikult on võistlus õnnestunud, et see on alati minu miinimumprogramm, nii-öelda, pea sees on nagu endale paika pandud. Aga sellegipoolest, tubli tulemus, natukene oli õnne, natukene ebaõnne, korralikult draamat, natukene remontimist, aga selles suhtes ei mitte midagi hulla. Üldseis on meil hea, me oleme endiselt top 5, mis on ainult rõõm vastu minna viimasele võistlusele top 5. 4. kohast lahutas meid 1 punkt, kui ma õigesti mäletan. Ja 3. koht samuti on siiski veel käeulatuses, nii et tuleb kõva lahing seal 3. kuni mis tegelikult isegi 8. kohani, kui ma õigesti mäletan, et seal need punktivahed on üsna pisikesed ja meil on veel väga reaalne võimalus võtta hooaja 3. koht, mida me kindlasti viimasel võistlusel püüdma läheme. Viimane võistlus toimub meil juba varsti Poolas, Varssavi kesklinnas PGE Poola rahvusstaadionil. Seal on meil 55 000 istekohta, mis siis kõik müüakse välja, nii et keegi juba ei ole piletit ostnud, siis selleks on nüüd väga viimane võimalus. Nii et kõik, kes te olete seal kohal, võtke kindlasti kaasa Eesti lipud, tulge meie merchitelgist läbi, tulge minu enda juurest läbi ja kohtume juba Poolas. Aitäh, et te meid toetate endiselt, näeme juba peagi. Tšau!